Сәлем, малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангардының 42-нче чыгарылышы эфирдә. Ниһаят, без зарыгып көткән язның якынлашуы сизелә. Нишкә билле җил дә урамдагы күлләүкләр дә шуңа ишарәли. Моннан безнең күңелләр дә күтәрелә. Яз булгач, без дә сезнең күңелләрне төшермибез. Яңалыкларның да позитивларын гына җиткерергә тырышабыз. Димәк, без башлыйбыз. Альбина Панаева күңелле мәшәкатьләр белән йөри. Раны Нуриевка туган көненә фанатлары пулавкалар бүләк иткән. Ландыш ни өчен клипларын чит илдә генә төшерә? Фи һәм Ви Житмин төркеме рэперлар эзли. Казанга концерт белән җыенган Стинг оештыручыларны шок каттырган. Кунак клип рубрикасы, ә бездә кунакта Венер Салимов. Бу көннәрдә Альбина Панаева үтә дә күңелле яңалыклар белән йөри. Сритеп кенә әйтәбез, Альбина тиздән әни булачак. Хәзер ул әзерлек курсларына йөри. Тормышының иң мөһим вакыйгасына әзерләнә. Бәләкәчнең дөньяга авыл саласы көннәре килеп якынлашса да, бәхетле әтиәни әле аңа исем сайламаган. Бәби көткәндә хатын-кыз рухи яктан үсеш кичерә дигән сүзләрне истә тотып, Альбина иҗатта да тик тормый. Апрель азагына җырчының 5 ел көтелгән альбомы дөнья күрәчәк. Тормышчан җырлар артты дип елмая Альбина үзе. Шундыйларның берсе хатын-кыз теле белән җыра. Әлеге җырга Альбина Лейла Дәүләтова күптән заказ биргән булган. Шагыйрә Апанаеваның чираттагы туган көненә әлеге җырны бүләк итеп алып килгән. Кине Марат Мухин әзерләгән. Ә калган җырларның нинди булуын сез альбом дөнья күргәч ишетерсез. Альбинага үтә дә җаваплы эшләрендә уңышлар телибез. Альбина, держись, без синең белән. Уйламыйча әйтә безде. Фанатлардан бүләкләр алу традициясы татар шоу-бизнесына да кереп китте. Алдагы тапшыруларда без иркәгә бүләк ителгән уенчыклар хакында хәбәр иткән идек. Бу юлы эшләр күпкә кызыграк. Һәм героебыз Ранил Нуриев. Иң кыю фанатлары җырчының үзе белән күрешеп котлаган, бүләкләрен тапшырган. Берничә кызныкы аеруча оригиналь булган. Наилә исемле кыз Ранилгә карата булган хис тойгыларын Сөмбел Билалованың «Бәхетле төш» исемле җырын башкарып махсус диск ясаган. Сафлык билгесе булган ак төстәге 5 роза чәчәге бүләк иткән. Илмира исемле кызыбыз НКЦ янына яшел төстәге лансер машинасына утырып свиданиегә килгән. Махсус заказ белән искиткеч үзенчәлекле торт пешергән. Татлы бүләкнең өстендә ат. Ул Ранилнең атлар яратуын яхшы белә икән. Бер фанат кысы Ранилгә 7 төрле шешә бүләк иткән. Атнаның кайсы көнендә нинди сыеклык эшәсен билгеләгән үзенчәлекле коллекция бу. Юмор хисе ташып торган Ранил бу сюрпризны алгач, мин боларны Алла бирса 127 яшемә җиткәч ачып эчәм дигән. Аңа быел ничә яшь тулганлыгын төшенәсездер шәт. Туган көн бүләкләр арасында тагы бер оригиналь бүләк бар. Ләкин Ранил бу серне һич кенә дә шишергә теләми. Тик тыманың тамашачыларыннан серләре юк. Һәм бүләк 10 пар кыйммәтле булавки. Менә шундый туган көн. Кеше гомеренә бик бер тапкыр килгән бару мәхәббәт, җирдә мәхәббәт. Җаныңны биләгән шушы хисләр белән яшәүләре бит нинди рәхәт. Бер-беребезгә карап, карашлардан аңла, яшик әле, яшик бәгърем. Гомерлеккә диеп сайланган парым син, бердән берем иркәм кадерлем. Бер-беребезгә карап, карашлардан аңла, яшик әле, яшик бәгърем. Гомерлеккә диеп сайланган парым син, бердән берем иркәм кадерлем. Эстраданың блондинкасы Ландыш Нимнаджанованың үзенең клипларын чит илләрдә төшерергә яратуы хакында күпләр белә. Мин кичкенәдән сәяхәт итәргә яратам. Шуңа клипларны да чит илдә төшерәмдер. Хәтерлим, беренче сәяхәтем әтием белән булды. Аның белән Италиягә командировкага йөри барып, анда озак кына торып кайткан идем. Менә соңгы клип та Европа илләрендә төшерелде. Хәзер концертлар сезонын япкач, бар кешемне клип ясап бетерүгә куячакмын, ди Ландыш. Беренче булып клипне безнең канал күрсәтәчәген
сіз әлбәттә аңлыйсыздыр. Үз-үземне алдап яшәгәнче, яшәгәнче йөрәк яндырып, шынға ашмас юләр хыялларына. Кайберәүләр хәтерлидер, 2006 елда Балтай шыда Казан ауырлық рэп жырлары белән 7 мин дигән төркем килеп чыккан иде. Аны Балтай шигетләре ойыштырып җибәрде. Берничә еллық паузадан соң төркем өр-яңа сулыш алып, янәдән тамашачыга чыкты. Хәзер инде алар яңа фронтмен белән чыгышлар ясый башладылар. Түркімнің тарихына көз салсақ, оның шишме башы 1998 елға оқ барып тұташа. Балта шегітләрі шыпырт қам «Булған бұ» бек нық хип-хоп білен қызықсынып кетә. «Булған бұ» шушы юнәлішті бірер түркім ұйыштырып қарарға тәқдім етә. Оның фикірін ортақлашышылар шында оқта бұла. Бен, Дилан, Крик бірге жиылып түркімні «Фи-ар фристайл рэперс» деп атай. Егетләр түркімні ұйыштыру білен гене шикләмейше, рэп тыңлап, кинг джинсы шалбарлар киіп, жаңғиятті ойырылып тұрға тұрыша. 2000-ші елларға олар барысы 25-ләп кіші жиыла. Әмі түркімні ұйыштырып жіберішлерге мұндай артым ұшамағаш, оны тарқаталар. Тек музык бәлен ауырып кеткен кішіні бұ шер өзінден жібермей. Татар рэп түркімі 2012 ел башында «Стрит бит» қам «Ярақта» деп аталған микстейп альбомлар яздырды. Демек, хип-хоп сөйішілер үшін шәп яңалық, 7 мин түркімі сіздің үшін ижат етерге әзір. Zostan ska qoribiz, sorab kish bir tuzimlik, ham baxt bir kush, nisha milliard orasinan, baxtli min oyirma, bu taxtga barno olib min, bir yatinga yur, jilga shiksiz bulun, usta turushiga kish, shigirga qulun, filgating fil, fil darajasinda bit, ustan asqa qara, bu manda tigizlik, ko'pda so'ramay kishi, o'zini tiy. Кішкен адам енді болырға ин-ин, құшта үшірға балық сыман суда. Әшін барлықта әбжа күбі күнан сула. Йылмайды қора, дирайын еп яшыл. Бұй яшілі қолышына нәқ сенің яшың. Көз ем құяшның көзін ема ай. Қартайға шорт қабырылды бір йылмай. Стинг қобат Қазанға келе. Легенданың концертына билетлар 2000-нен 20 000 сумға қадар тұруына да қарамастан, тамашашаларына бик рәхәтләнеп ала екен. Стинг үзі білен поварын хәм тігішесін алып келешек. Әйіштұрушылар есе оның қызықлы хәм сәйір яқларын енді біліп үлгірген. Шыларының бірсі Стингка концерт алдынан медитация өтер үшін қоранғы бүлме керек. Ол бұп-бұш бүлмеде шәмнер қабызып медитация ұза, қам концертқа яңа күш топлайды. Дүния көлем танылуына, құтыш-қыш популярлығына қам ғажайып талантына да қарамастан, Стинг өзебек итәғәтлін тұта екен. Жыршының сөздеріне қарағанда, артист өзін күйсізләнуін де түгіл, ә ижатында көрсәтірге тиіш. Әфәрин, Стинг, әфәрин. Язығы хистеріні біраз тоқтатып, реклама қарап алайық. Рекламадан соң Винер Салимов болашақ. Мұнда, қонақта. Кім сол бұл әлігі шибәр егіт деп қарап отыралардыр телевизор қалшында біздің қызлар. Таныш болығыз Винер Салимов. Қабынып келеші, яқтыртушы татар эстрадасын йылдыз. Болашақ егіт. Венер, исәнмесең, келгән өчен бик зур рәхмәт. Дасыңга, Венер Салимов дигән исем, бәлки кемнәргәдер сөйләмейдер. Ләкин синең җырың үзе сөйли, синең турыда. Менә әйдә беренче куплетын гына җырлап күрсәтим, халык шунда ук аңласын кем икәнлегеңне. Кушымтасын гына әйдә, кушымтасын. Мин сине эзлим һәр кайда. Сингенә, сингенә, сизмисең әле. Ышанам, ышанам, ұшырашыр біз-біз. Білемін, күтемін, түземін әлі. Хей! Венер Салимов, мұна әлігі егіт жырлый шушы популяр хитны. Қамінде шундыйырақ дәртілі рәуіште
Давам итерге де исет ара бар. Өзінің ижатын. Венер. Бүгін айда біз бірасыма жеңілше ғана сөйлесейік. Рахаттанып ұнаттық бүтін тегі проблемаларны. Халыққа битаңа жеңіллік керек. Шаң қарай жеңіл білен. Жеңілше ғана сөйлесейік. Венер, сен өзіңден башлық. Қой сияқ егетті, қойан келіпләктің сен татар эстрадасына. Мына ғадатта ең стандарт сұрауы шыны беремін. Ең бірінші сұрау ма? Ең бірінші сұрау ай. Так, мен өзім Айвас Удмуртия яқларынан почти десем бола. Әгірже деген район, ол біздің почти Удмуртия яқ ұшылған. Әгіржеден барымызда бір Байрамов фамилиялы іптер, шоңа көрі бик таныш яқлар бар. Көрші ауылдан ол қақырас. Көрші ауылдан қақырас. Сен Блат білен әліктің бөлі татар эстрадасына? Яғы енді Байрамов Блат. Блатнандарыма таныштыр әлі. Алғашылды. Әгірже егетті, әгірже егетті. Ermenistan yigiti tugul. Yok yok Ermenistan yigiti tugul. Ne kurşuda udmurtlar var mı bilmiyorum. Ermenistan yigiti. Aha. Agirji yigiti. Demek sen günlerden bir günde yol aldın Kazan'a. No. Bu pena ne başı bir şey oldu. Bir şey alek. No. Agirji'den çıkıp gittin. Mektep oku bitirmiş. No, mektep oku bitirmiş. Hele Alabağa var okudum. Onda oku paradım. He, sen Alabağa da oku paradın. Oku bitirmedin. Oku bitirdim 3 yıl. Koradım kadar desin iş. No, koradım. Koridorda şirketten yok adı gibi. Okudun Alabağa'da. Şundan? Şundan. Manda geldim. Birinci kursunu okudum da. Azırak бір ел қуаннан соң армия барып қайттым әлі. Міне, армияға да барып қайтқан егіт. Қайдан шықты бұл сондай зор тілек өзіңнің күшті? Білесің бе, тілектен түгілдір енді. Онда 26 жаста армия барасы келмешек деп ойламын да мен. Өтсе 21 жасымда кетіп қалдым. Сен енді ойлап. Келешек тұрында ойлап. Тиран фикір ертіп, қайда бардың? Мен Саратовқа басқа іліктім, емі? Онда закрытый жастайық біз. Бір ел бір жерде оттық. Ну, көпшілік жырлап жүрдік енді, конечно, байында городокта. Банкет үстінде, банкет артында жүрдік та жүрдік. Демек, сен армияда да рахатланып жырлап жүрдің? Ну, жырлап тұру келдің. Армия. Армияда жырлап жүрдің дейсің, емен? Ну. Неше кетіп армияда жырлай башлаған соң сен білер? Ойбас, білесің, ол нық қазақ келіп шықты, емен? Обычно армияда жырлай әрқошан столовыйдан шыққанда, ертен жырлай столовыйдан шыққанда. Әлбетте, столовыйдан шыққанда жырлай керек. Ошо, тамақ түк, уже жырлай башлайсың. Армияда, кстати, ошо яғынан бетінде ол. Нық, өзің білесің. Көрініп тұра. Мен армияда болмағаштым ба? Бара керек. Әйе, давам етеміз. Вот шол армияда шол столовыйдан шыққан уақыт. Енді біздің бірінші ойлар мекен бұл. Запивалорот керек тілерінде. Башлап жырлап үреші. Ну, башлап жүріш. Енді чекеттемсің куплеттарын жыраушы. Шыққан бірге жыраушы. Шойттер біз жырлай башладық. Нешек, мен роты бастыра, мен ең бәлекке бұйда бұғаш. Ең ортта бастыратырым, айма, обычно. Шол уақытта қызық ситуация келіп шықты. Біне біздің сержантларымыз сұрайық кім? Ну, жырап кетсін әлі. Бірінші кішер жырап қарайды, ортқа шығып барар. Біз әкірін-әкірінгіне орттан оға тағы келе баршайыз, деме? Шой тіріп, мен 60-шы кіші болып қана жырладым. Шоу күннен сын запи болыр отып қалды. Міне? Бір айға. Бір айға. Ну, бір айдан сын. Бір айдан сын? Әй, бір айдан сын мен запи болыр отып. Әбілесің ба, Венер, армия дейлер, еме? Мына қазір бек көп егіттер армияға барыға ашқынып тұрмай. Ну? Қашындайларын бірсін көресің сен яныңда. Олар нәрсе дей? Қазір армия әлікігі армия түгірінде. Қазір егіттерге армияда қызмет мәсінде ары, шынки армия бәрі бұрын тұрмышқа үйретмей, қазіргі күнде дейлер, сенің фикірің нендей? Бүгінгі күнде армия ішінен де егітлік сыйфатларын тәрбиелей ме? Міне менде ме фикір гіл біріншіден. Яйса запивалы роты боларак қана күші шығара аламын. Жоқ, запивалы роттан ату мен де запивалыға ұнамадым әлі. Былай да сужиттемін. Не, білесің, менің ойлауымша армия керек егіттер нәрседен ол өзіне бары чисталықмы деген нәрсені үйрете ол кішіге ме? Келешекте сен уже бітен тірі ойлай бастайсың. Бары сен уже әніңнер, нелер, бітін нәрсе сені қадірлі бола бастайды. Мен сен бір ел кетіп барамын деймін. Сен қайтпадың? Бір ел бойы, бір ел бойы. Шығармадылар даже. Шаһар көрмеді. Ябық часть. Ябық часть. Яптық шын. Лекин шулай да сағынасың армияны. Сағынамын. Мен қазір бір күнге алысатын барып қайтарайын шынан да. Мына шол соңғы күндеріне қалып барып қайтарайын бір күнге. Запивалар оты бар. Жоқ, айлана бай, запивалар оты. Хотя бір көріп берірдің. Егер сені қарап тұрамын да, емес, сенің фамилияң Салимов бе? Әйе. Лекин сені мен баштан ат сездім. Енді ана сезгендердір телевизор қарашылар да Венер Салемян деген фамилия келешіре. Ешқана айтылардыр сеңа бұл хақта. Жоқ, армияда мені Погасян деп еді. Погасян. Салемян. Салемян. Салемян болмағанысы, конечно, емі. Сенің жоқ ма? Туғандарың арасында, бабайларың, әбейлерің арасында нашылай қатартым күшілер. Қазір вақытта тұшыны жоқ. Ну, 1800-ші жылдары кім білемін, конечно, ансыз білмеймін. Ну, шынанда, ну, әтей ұшаған, ну, ол не обозначает аларга бетте татарлар без татар нен инде қара халық деп Әзербайжан қаны бізде жоқ. Қаны жоқ, но бар шаш чуткен оны әтейде де қаралық бар. Мен ашымнан кішкене қаралық деген ол
Но меня, конечно, олда таулар инде. А, шул таулар арасына чыкканга шулай. Олым менен бик матер жерде орношкан, эми анда таулар. Биз шунда остарак, олда елга, артта тау, тиги шын Кавказ элинде. Шын таулы эле. А билесиңби, сен бит ушу нерде үзүнчө этиш кайгыдыңны колдонасың ижатыңда да, сенин бийлериң. Но. Сенин аранжировкалары. Но. Бар иде биздин заманында хинд стилинде чыккан Эльфина ханым. Ondan соң шықты біздің индиві, инди ритмдарында қазір енді шолай популярлашып келе. Халық битул би, халық битул бирге ярата. Әмірі Кавказ күлері, нәрті шынды би үтіші. Сен шушы ампулуаңны өзіңді сақларға жинасың ба? Мен білесім мен, нешек етерім. Міне бұл бию дегеннен бирге бұла тотар шағады. Кавказкада мен шуңа неге міне имірші, неге сен етесің өзіңді өзің біле қолады. Қоланасын, шынки ол моторлық кетеді, дұрыс па? Біздің Кавказдарында, ха, біздің Татарстанда почти ярты кіші Кавказ, дұрыс па? Әйе. Алар ана енді уже бітен түрлі қарайлар, и біз міне любой банкетке барсақ та, тойларға барсақ та, Кавказ күйлері ала бет орын өзіне. Шуңа мен мұны да сөйладым, но татарша жырларын біз жырлаймыз. Менім енді қазір міне жаңа жырым шығып келешек, анда еркін терезелер деп атала. Анда енді көпшілік татарша би күйі. Но келешек тәте Кавказша, татарша, міне шолай біргелеп. Бұрында мен 8-927 Изақыра 2-62 банкетлар тұйдар шалтыратырды етерге тейшейдім. Я, керекме оларын. Сен бейт әлі, әлігіне көріне башласаң да эстрадада, тенді көптен жырлай бересің бейтіме? Көптен өзіңнің концертларыңды ештіріп бересің? Әй, өзімді кеніштірам. Қойшан башланды бұл? Ғаламет! Білесің мі, жырлы башу бітіне ол 8 ерстен бағандыр, мен жырлау келді мені әнейден, әнейін бік матыр жырлай. Сәлем әтсен қолаған ол бізің парай? Әй, сәлем, қошан әлі қолаңырсың. Ең бірші әнейім үйретті емен, но аннары мен енді олабады оқи башыға ішім, яны үйретті башырады. Бір дұрысыра кеттіп жырлауға, қазір вақытта біргәләшіп, енді мен енді кіл аннан сырап, ә, жыршы бұларақ, енді өзі біз концерттар қойы бұ 2011-нің озағына әлі кімдір армияны қойткаш, әзірек ұлағаш, мен дұс егеттің жұратып, мен әлі қамейді алып бару үшінде. Шоу мұна сүйәші бұтырып, нешек тірмін әшой, не ставо, не сего, тұтта қойдық. Концертлар? Әй, концертлар қоя башладық, но біз башта өзіміздің районнан башладық, өзімнің ауылардан, нелерден әкірін-әкірі шойттік, қазіргі уақытта міне енді біз бұға яқларына барыштырамыз, әлмет яғына да барғанымыз болды, әкірін-әкірін міне қала бұғада келесі концерттеріміз, ежевс келеді шой, әкірін-әкірін, но көпшілік яңалықлар кіртіп, мен де яратам яңалықлар кіртірге, бию ғынаты көріптіге. Концертта саксофон есімін яқтыра. Сонын номер, әйім, нәуі не бар, яңалық, яңалықтына түгіл ең өкәшіне, но моторлық кірті. Мен әшіндіріктің сәрбілен шерге тұрышам, бар бір, яңа тіге приколды бен қызық сүйлеулерде, яңаша тіге іске стилен неттіп, мен әшіндіріктің сәрбілен тұрышамыз. Біз традиционный стилден шул уақытта қаласың да, лекен яңаша етіп тәрбие етесің. Яңаша да, мен мына іскерлеріне шул мына қазір концерттерде мен әдірек қана болса тіге алып кем. Анда бар біздің даяркасы да, первоклассникі да, мұнсы да, тігісі да, әлікін үйлеріне кіріп, ол индектер, и оңалы еттіріп, саксофонистары кіртеміз, тальян ойырым ойнауларда, жырлауларда, мен әшімін сәрі. Сен шын айтады, халық неше қалды етемін, шушы оңалықларыңыз сені. Шынке бейті халық оңалыққа көп уақытта, нешіктір, скептик рәуіште қарай. Ай-ай-ай. Ол бұт қабыл етіп бітірмей көп уақытта. Мен әттегі концертларға шыққан арада, мен концертқа кіші келгеш, бары бір концерт бетіне өзі ауыр нәрсе, дұрыс па? Яғни кішіні халықты көтеруі эмоционально, аларын көтеру нық ауыр, дұрыс па? Ну, әкірін-әкірін ақырына жеткеш, ортасына жеткеш, кіші уже дәрттәрлікеш. Ну, пока ше өткен нәрі ғой, концерттан. Тады болмай халықна, би башлы. Ну, шығып кеш. Жимірілі башлы клуб, ләкен Венер концерттан қойын тоқтатмай. Халық би, молодец Венер, молодец. Концертті біз ижат дейбіз. Яры, бұл темаға әйләп қайтырмыз, сен өзің нен дейірек кішісің, Венер, мұна? Өзің нен деп кіші деп сұрау бікті орынды болмас, ләкен, мұна сенің тұрда кішілер нәрсе деп айтар, шын айтар. Но бітесіне біліп тірелмей бөбес, но сұңғар алаты ғой, әлікті әк, бақаға дұстларым бек көп, тігі, нешік де өтем сұм врагов нету? Ансы үшін дұрсын, мінем әйет. Әжеттерден ғана түгіл, ол шынанда, мені өзімнің дәр ойында, өзімнің оғылда да дұстарым әлігіліктен, енді біз мәктепті әлі 14 малайған оқыдығыз, қыздар ебі, еме? Мені сен ана, дұстларым бек көп, оғылдашыларым да, тігі, бар бір, бұлай тігі қазанға кетіп, шөш-шөш әгенді білер барсы да бар бір, тігі, білмейм, нәрсе деп айтылар олар сен, Венер, сен шаян деп айтарым, сен ашық көңілі деп айтылар, сен ялқау деп айтылар, әрсіз дилер. Әрсіз. Әрсіз тігі, но, яқшы яқтан әрсіз дилер. Демек, өзіңнің қойған мақсатларыңа еріп шатырған. Яқшы яқтан әрсіз дилер,
Но бетінде мен ойбас шынан да ойлайм, есі әрсіздік тіге бар керек нәрсе бит. Дұрыс, мына бүгін программаға да шалтыратты да мен Венера айтты. Мен сенің программаға келем. Сен мен келем. Айы, чүнки ол әрсіз, мен оны жоқ деп айта алмадым. Венера әрсіз. Венера 1 апрельде әлі сен бірақ ол темаға сөйлескен едік. Айы. Сен мен әлбір қызықлы хал болған, оқыған жеріңде де шушы 1 апрельден бейлі. Бұл оқыған жерде мен ол күнні үш түрлеймін қызық нәрсе болды. Әлі біз башта башлық қайда оқисың сен? Университет, мен ұқымға күлік деп етемін. Өзі біздің мәдениет университеті. Әй, мәдениет университеті. Әй, шында оқимын қазіргі уақытта 4-ші курста. Менде факультет? Мен ФХК-да деп аталам. Біз татар хоры. Татар хоры. Әй. Мен 1 апрель күнінде мен ең бірінші мен алдым. Мен сынанда айтам, ең бірінші мен алдым, шекі нешек болды бұл. Мен яшаған бөлмедеш малай, ол как раз Удмуртия жағынан. Бұл малайны мен айтам, чектер қызғыт тірі керек. Удмуртияға жіберуге керек. Әй, общагадан шықтым да, телефон қабызында мен айтам, бұл малайға шалтыратам. Мен айтам, давай комендант шақыра, нәрседір болған. Короче, нәрседір сені елі бітен бөлмеге күшірерім айтам. Шой деп мына тизер одағына осқа түсірттім. Бұйықлап атайды ма? Бұйықлап атайды. Бұл тұрды, жүгіріп мына түсті ме? Комендант қоршына кейіп басқанда, бір нәрседе сұрамайшы тұр екен, астыр екен, деген бір оғанда, нәрсе болды деп сұрағандар, бұл вызывали, тіге русша сешкендар, вызывали, әйі, тіге, тұптали, қорай, фамилияларын зейді, юк не вызывали деп деген, аннарығына мені шалтыратып, мен рейттім 1 апрель бі жігіттер болды, әлі аларамын. Онда да аңлады тұрмай, онда да ұяны бітмеген әлі өзінің бөлмесінде. Әлі комендант ұяны бітмеген әлі бөлмесінде. Әлі комендант орнына болсаң, комендант өзі де шығартып қойса бик шап болар еді ме? Ну, бір нәрсе деп тұр. Тағанда жігер ағарақ жіберіп, айтайық. Бітен бірге жүріп ем. Әйе. Қазар білмесін. Үшеу дейді. Нәрсе үшеу? Ә, үшеу. Екінші, мына күн аралас біздің ол күнде концерт бар еді ме? Ну, концерт бар еді ғой, репетиция концертқа. Ол репетиция сұлтып есіна репетициясы. Аны білмеймін, не 1 апрельге репетициясын қойғандар дейм. Башта жоқ еді ол. Ол 2 апрельде қойылады, сол күні оқытушыма Венер барып келеді дейді. Тіге шынан да андай репетиция қағаз жазған. Мен келдім 1 апрель деп түзеткендер тіге. Ха, келген келем оқытушы шомай. Ха, жарайды, бітен оқытушыға кіріп, тіге Сазонкин деген біздің бір... Сазонкин? Ну, бір кіші біз бар не оқытушы. Фамилия ма жаңыз? Ай, шынан сұрадым, мәтен, шо-шо-шой, бар мұн мәтен? Бар дей. Ха, оқытушыға келем, сөйлейм. Бене тада давай барысына шалтыратайық дейінде. Сазонкин айта бұны. Мен, не, өземден оқытшыдан сұрайым, яқтайып, Мара Думеріш мен мен оқытшым айма. Хор жетекшісі, мәттем, айдайыз қай етерек, яқтың барысына жиярай керек. Звонатияс бір кім ұшанмай. Йок, сен бұл репетиция кішейтмегенлер, 1 апрель сен алдайсың. 1 апрель алдайсың, мен шой. Бұл шынықта да бар. Бұл шынықта бар, сағат 3-те. Ха, репетиция келдік, ярты хор йоқ. Міне. Оқытшы кімдер шақырған, оқытшыға да шамай, И үшінші алды ол нәрсе болды, мені алдадылар, емі? Анда енді ол, мансы, нәрсе қызық деп етемісін. Апшаға қаршына тоғыз қойтып іштік, мені ауылдан, ну, абыштымда қозаған келіштері тұран. Ауылдан бәрәңге қам қозап келеді. Ну, қозап келеді тұран жігіт өзді айтсек, бұл емі, менім Руслан абай, шалтыратта, мен қарайым, телефонда, аха, Руслан абай алдында, әйім әйтен Руслан қарайлар, шо-шо-шо. Сен мені көрмейсің шо түрлі, мен мені көрмейсің. Мені артында ұстырам, біз мені келдік кен апшаға қаршына. Нишек шой тұру келеу дейін сен, райондан шалтыратты, и мені апшақ қоршылай білеген, нына шой тұру келеу, білемін. Бәттен қоя, йоқ бәттеп артқа ұрылып қарадым емі, 1 апрель дейіне кәшті. Міне, шының үшін иқтығары болғыз бұлсар, 1 апрель тағын келіп жетешек. Әлә қойлардан да сізіні телефон ашалдаларға мүмкіндер. Венер, сен өзің де бүйт шайыр үшін егіт. Шайыртырға ярат үшін егіт. Бұлыштыра, бұлыштыра. Юмор хесі егіт. Қазір өзінің шымды тенденция кетті. Фердус Тимаев. Фердус Тимаев менің дуа үртіне. Кәшілі батырға яратайын десейін. Әйінде, тұра үртіне де дейін. Тұра үртіне де дейін. Пети үртіне де тәжібәрі. Ол шық қаштың сәхнәге, бір юмор әскі сөйлей, мәзәк сөйлеп білдіре. Андай алымларың бар ма сахнада? Жүрші кішіғым мен шайырға тиіш деп санайсың ба? Мен білесім бе, мына концертларда қойыр вақытта шайыртамыз, қойыр вақытта ана тіге. Мен өзімнің алып барушы шайырғыш, тіге мен көпшілік жырларға антерге, но менде тіге банкеттар алып барса, анда тіге де бөлі шайырға тұр келе ме? Мен яқшы яқты білем, шынки жүрші өзің күшәттерге тиіш бітін яқтан. Аның ішкі көңілі нендей, шыны бір айтшымына Фердусіне мен білем, аны ішкі көңілі нендей. Ол бұлайда шоян кіші ол, ол бұлайда тұрышын шоян кіші. Аны ұжы концертларда аны көрсәтуі, ол яқшы яқты білем. Кішіге ашой, аны ұлана біле, шылай. Сенде бар ма деп айтуым мына шындай жер аралаш? Былыштыра, былыштыра, қойрықта. Кейфке қарап ма? Кейфке қарап түгіл. Билет бейесіне қарап ма? 120 сом бүгін шаярмайм, 150 сом бүгін шаярам. Жоқ, шаярамыз, шаярамыз.
когда как неше келип чыга, инде шоярга экендер аңлай, но тырышабыз инде в меру гана шоярга, потому что артыгы белән шоярга ярамай. Билесең? Вот, шоярабыз. Клип. Клипка килеп токтый гана. Мисалы бу клип синең бу атнада музыкаль кайма хит атнада старт алды. Әлеге клип шулай синең Кавказ стилендә рәхшерелде. Без әйе, синең клипты нәсеп китергәме? Шанда җир Кавказ стилендә булгач, без инде моны кертәсе килде. Но башта улулар булган и вообще Кавказ тулар төшергәме? Барып. Но барып дип. Анда безгә генә кайтырмы? Сездә дә бит барып. Алда гына төшергә дип уйлаган ик. Мен ташлы җирләр табылмады, тулар мондый гына. Әйме? Бару карадыгыз әле сез, бару. Кыш көне эзләп талпыну бар иде. Кыш көне инде мияр белдем дигән. Гомер бушында торгач. Инде уляды башта шул ишергә, аннар бу ишергә, инде анда бию элементлары бар, аны урамда төшереп карага дип. Но хәзерге вакытта теге урамда караңгырак булгач, кар, чиста кар күрмәй. Шуңа без шулай төшердек моны. Помещениедә. Инде матурын әйттереп, шуңа яңалыклар кертеп бетән ресторан әйттеп. Шуңа чыннан да Кавказ егетләре, Азербайҗан егетләре төшәләр, нидә биешләр әйе. Аларны да кызык булды әле, аларны табу да бик кызык булды, хәлләре булып алды. Ничек тотын сәне? Барат-барат әйдә киләндә, кем качасы бар? Яңа ел алдыннан без шедерек бер ресторанда лето дип атайма, анда азербайҗаннар тотарма. Мин шунда яңа ел кичәләрен алып барам. Ха, беләм бит не клипка азербайҗаннар уйымда минем алар инде. Ха, бабайдан сорыйм, әйтәм шушы кирәк, таба алмазмы икән? Булар мен анда зирода гына үзләрен дустлар белән таныштырдылар. Ха, сё клипка шимбәк көнне без сүрәбез дигән көнне бу малайларга инде биюләрне аңлаттым, бит нәрсә инде әлән чакнар дисе сагымы. Көне җитте теге малай юк югалды. Менә, аларның югалатырга әйләре бар шу. 3-4 малай югалды, әйме? 3 туткага. Ул шуннан да бер көн алдан югалган, 2-3 көн шатырда юк та юк, нишләргә белмәше. Мен Домдуруз Жунардовка барып, андагы азербайҗаннарны теге тотатыган, ул нитәтән кешесе белән танышып, әйме? Рамил дигән егет, ул тапты бетән азербайҗан егетләрен, менә шуй булар белән сөйләшеп, буларны барып алып, пашатып Әле ашат мәшә төшмәгәннәр, шуның сына әйтә бирәсез. Клипта төшәсе булсагыз, бирәк шуны ашатырбыз обязательно. Әтегәләр белән ахыр чиктә пропискалары парасорочный булып чыккан, әйме? Менә табылмыйбыз хәмәр. Әле дә хаванда табылмыйбыз. Походу киткәннәр бугай инде. Нишләрсең соң син алдагы җырларың белән клипларга тагын идеяләр бармы? Менә бу клиплар хәзер популяр. Популяр була бу клип. Монысына безнең шигебез юк. Чөнки бездә менә шундый ритмдагы көчле, дәртле ритмдагы җырлар бөтенсе популяр була. Сен алдан алып куям. Әйе. Тагын клип төшерәчәксеңме? Һәм менә һаман шул стереотипка әйләнеп кайтабыз, дийме? Синең планыңда ничек менә шушы ритмны дәвам итеп, шушы стильне дәвам итеп төшергәме әллә исәбер? Гомумән икенче ракурстагы, икенче стильдәге. Я менә кара, ракурсларны ярны алмаштырасы кимә. Бу стильдә дә, татарча стильдә дә теге яңалык иттереп, теге может, киләчәктә менә мин бу, конечно, бу клипта да уем бар. Татарчаны да кертеп, бию менә шундый безнең уйларыбыз бар, әйме? Кемнәр белән инде бу уйлар? Башлык менә бу беренче Азербайҗан егетләре, мы предложениеләр булды, ничек тә шулай. Менә ди азербайҗанча аңса аңлашыла. Менә монда ле татарча элемент та беренче кирәк. Кертсәк без, что без күрсәтсәк без Татарстанда икәнне ди. Менә шундыйрак та нәрсәләр уйлар бар иде. Менә киләчәктә мы шулай әйе. Бу шубра шәп карага инде татарча или болай гына белмәйм айбас от шуннан да. Ләкин плюсы бар бу клипның. Бу клип инде бик беләсең килсә, Азербайҗанның музыкаль кайма хитлар парадында беренче булды икән инде. Инде сәламнәр җибәрәләр. Безнең егет Венер Салимян үзләргә итеп кабул итәләр. Ямин димәрсез мин. Венямин Салимян. Мен сине тыңлап торам да, әйме? Бу шу вакытымга юк сыман тыела сине Венер. Укыйсың да син? Әйе. Шаяртырга да өлгерәсең. Шу вакытта әле концертларда куясың. Ну, Азербайҗаннар белән дә сөйләшергә өлгерәсең. Үлгерәбез. Буш вакытың бармы синең? Һәм сен аны чигәрәк кулланасың. Менә, шуннан да буш вакытта кырыкта булып та эшләмә. Шуннан да менә барга туры килә университеттан да безнең хор буенча җырлап, инде шул концертларга куярга тырышабыз. Мин инде ул концерттар кую, үзебез өчен киләчәк өчен теге уйлап эшләү. Монда хор белән тоже шулык киләчәк өчен. Менә мин хорда үземә дә бик ныгышы, чөнки анда без хәзер вакытта хор дип безнең ансамбль. Бергә дә җырларга да интергә дә теге шаярга да ятыр. Буш вакытта. Буш вакыт. Бар инде, буш вакытта эшләп. Нишлисең? Йо тарабыз, үлейтебез. Улеймын. Мене. Улеймын көпшерек. Уйлыйсың? Әй, концерттартында улейбіз. А, демек, сен бұш уақыт болса, тезірек енді яңа планлар қарасың? Әй, ну, улейтерге шағын сен. Мене, яш егет. Хаккия барығыз екі күн. Бардығыз мұны? Бардығы. Жеңділдер біздің күн. Жеңділдер на барды екі күн. Икісінде де жеңділдер. Демек, сені талисман етіп алып барға керек. No, хаккияға, әгер де жеңәбіз десек.
Хамсунга. Бизге алып барсаңар, жеңедирек. Хамсунга, мөһим сурау. Яш егет, мына хәзер кызлар кызыгып куйды бит инде мен. Кызыкканлы, кызыкканлы дегенне күрдем, мен билдем синең кызыкканлы икәнеңне, кызыл шалбарлар киеп килдең махсус. Илену мәсьәләсе. Пока ашыкмыйбыз. Барма, но беләсеңме, теге халыкта син шаяру-шаяру дидең, мин точно беләм, якын шәйләнгән, әйме? Ол жұмға жәшің бе бұл? Да, жұмға жәшің бе. Но, қосилың кәне білмейм, күші әтожы шул таксист әйткен көк, шуын көк келіп шықты ба. Пакаға ұйларым үлен тұрында ел, пакаға әкірін-әкірін. Үзіміз тұрын өлі әкек, но, кім біле? Карьера десең де осы. Карьера өзінің есімін ясау. Карьера ғана түгіл, ояққа басу. Карьера ғана деген сөз түгіл, ояққа басу әлі бар бір тұрмышта. Нәрседер, ағашын тұртығы білен ғана түгіл, дұрыс бейді, үйсау білен ғана түгіл. Әлі ағашыны кесірге қамшынан тоқтай асақ, үйсау бірі керек. Е, аңсы да бар, әймен. Но... Аңлашылды, фикер аңлашылды. Кім біле, кім біле, может, аны бір вақыт тәмін кеп кімі, лювақты үйленірге. Әйе, қазір бі заманда бүтінізді, любой вақыт болырған кей. Потенциалы клиентларым бар ма үйленірге деген? Дүрген қызым бар ма деп? Дүрген қызым бар қазір уақытта, е, бар. Все, қыздар, язмағыз, Венераны тапсағыз, за контакта язмағыз. Язмағыз, язмағыз, қыз сөзетмей. Ә, шылай өне? Жоқ енде, язсақ. Шаяруны енде ғана язырға бұла, мұнды. Ну, серьезно, я закрою магаз. Венера, қызғаныш, біздің эфир уақыты ақырына да яқынлашты. Біз енді арахан сөйлесіп отырар едік, мен пиіп та алар едік. Әзербайжаннан шақырып мұнда енді өзімізге кішкене ғана банкет та жасар едік. Ләкин шашлықтар білән, машлықтар білән хатта. Ләкин уақыт деген әйбір резин түгел. Ә сен, әлбетте, программа ақырында біздің қунақ традиция боларақ әйтә аласың фикірлеріңнің, тілектеріңді біздің шушы мезгілді ике көзін түбе отырушыларға экранға. Күтәрін кейф әмі бірінші жерден. Давайте жігіттер орынға шығалар. Жігіттер қызлар. Жігіттер қызлар орынға шығығыз. Гүлейттерге әзірік сөз. Ял жетті. Но сессия турын ұнатмағыз. Хам TMTV каналын қараған ұнатмағыз, дұстар. Бергелеп. Венер Сәлемов болды қонақта. Венер Сәлемовтың жатын жырын тыңдарған ұнатмағыз. Виктор Ахмасина, Венер, көрішіліп әлі алайса концерттарында, көрішіліп әлі алайса хит-парадларда, хам Аллахы бұйырса TMTV каналында. Давай, шақырын ұнатмай. Тишләрендә бик еш киләсең син, йылмайганыңны һәрчак күрәм. Асыл таңда сине эзләп бәгърем, бергә йөргән балыңга киләм. Мин сине, мин сине эзләп һәр кайда, син генә, син генә сизмисең әле. Ышанам, ышанам, ышрашырбыз без. Беләмен, көтәмен, түзәмен әле. Мин сине, мин сине, сен һәр кайда. Син генә, син генә, сизмисең әле. Ышанам, ышанам, ышрашырбыз без. Беләмен, көтәмен, түзәмен әле. Күрән сине җирдә чәчәкләрдә, үләндәге тамчы гөлләрдә. Миңа карап кыз кысасың кебек, урамнардан үткән чакларда. Мин сине, мин сине, син һәр кайда. Син генә, син генә, сизмисең әле. Ышанам, ышанам, ышрашырбыз без. Беләмен, көтәмен, түзәмен әле. Мин сине, мин сине, сен һәр кайда. Син генә, син генә, сизмисең әле. Ышанам, ышанам, ышрашырбыз без. Беләмен, көтәмен, түзәмен әле. Ышанам, ышанам, ышрашырбыз без.
Bilemin, kütemin, düzemin neli. Min sine, min sine, izdim her fayda. Singene, singene, siz misin eli? Mışana, mışana, mışraşır biz biz. Bilemin, kütemin, düzemin neli. Min sine, min sine, izdim her fayda. Singene, singene, siz misin eli? Sıraşır biz biz millemin, kütlemin, tüzemin neli. Minsine, minsine, zil her fayda. Singene, singene, siz misin eli? Işana, mışana, mışraşır biz biz millemin, kütlemin, tüzemin neli. Бүгінгі сізге жеткіресі яңалықларым тәмам. Біз ісе ең қойнар яңалықларын сізге әрдайым жеткіреге әзірбіз. Нәқ бір атнадан көрішіріміз. Яларыңыз көңілі ұссын. Сіздің білен болдым мен диджей вас. Пока! Бек зор келгени үчүн. Алар баршасыз. Алмас атасы. Кадыр ландышка сизди билем. Ты ненормальный все? Переживаюсь. Нормально, ты такой... Просто по... Сега. Погода на завтра. Умбиш, ойдурт, уйди до он сегэс. Тепло, рахмет. Все, я сказал, все нормально, за тебя текст. Рахмет, сау благос. Бізні қар тапшыруға зауқлы кейімдер білен тәпмен еткені үшін Мегаполис қам Эверест кебетлеріне зұр рахметімізді білдіребіз.